zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv benx jiu-baang. Naaiv jangx wuov Janx-Gikc waac gorngv nor oc, benx jiu-baang deix wuov, benx cing-nzengc jiu-baang. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih, Tin-Hungh call mbuo out daaih, benx wuov yietc guanh, benx yietc guanh mienh. Zinh ndaangc mv joux waac naaiv ninh mbuo dorh mingh longc zoux ziex nyungc nyei oc. Mv joux waac naaiv, dorh mingh longc zoux ziex nyungc jauv. Hnangv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo dorh mingh longc zoux ninh mbuo nyei guanh, ninh mbuo dorh mingh ziangh guanh nyei gapv jienv mingh nauc nyitc fai mingh borngz mbiauz fai orqc, wuov ninh mbuo zoux deix jauv hnangv. Mv baac Baulo longc joux waac ginv cuotv daaih benx jiu-baang. Giduc mienh liepc daaih benx jiu-baang naaiv, mbuo juangc jienv naaic mbuo mv mingh gorngv taux, juangc jienv doic naaiv mbuo mv mingh gorngv taux mbatc mbiauz fai borngz mbiauz fai saa-lomc, juangc jienv doic naaiv zoux weic Tin-Hungh nyei jauv hnangv nyei. Buoz-cux Tin-Hungh fai buoqc zaangc Tin-Hungh fai zoux Tin-Hungh nyei bou oc, naaiv gorngv assembly life wuov, zoux Tin-Hungh nyei bou. Mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei bou mi'aqv. Mbuo yietc zungv zoux naaiv zoux weic yietc norm gorn hnangv nyei wuov. Jiu-baang naaiv, jiu-baang zeiz gapv jienv doic liuz mbuo mingh ceix lunc fai deix nyungc mv zeiz naaiv, gapv jienv doic zoux weic Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei jauv oc. Baulo cingx daaih longc mv joux Janx-Gikc waac, cingx daaih longc naaiv ih hnoi mbuo yaac a'hneiv haic orqc. Naaiv mbuo cingx daaih wuov gapv jienv benx nor jiu-baang liuz mbuo nyei gorn-ndoqv cingx daaih haih wuonv ei jienv naaiv zoux orqc. Gorngv mbuo gapv jienv jiu-baang naaiv, gapv jienv mbuo ganh zoux ganh nyungc jauv, mv zeiz weic Tin-Hungh jauv nor, mbuo nyei gorn-ndoqv naaiv mv wuonv nor. Nor mbuo ih hnoi mbuo yaac nduov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ginv mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc mienh, benx jiu-baang aqv. Liuz mbuo gapv jienv zoux wuov Tin-Hungh nyei jauv orqc. Naaiv mbuo gorn-ndoqv cingx daaih wuonv. Naaiv zanc zungv ndiangx nor orqc, ndaangc ninh wuov gorn-ndoqv wuonv daaih wuov nziaaux jieqv nziaaux zunc, duih domh mbiungc taux ninh wuov ninh yaac mv mbaang. Ninh gorn-ndoqv wuonv hnangv ih hnoi mbuo nor orqc, mbuo gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh nor, maiv gunv mbuo buangh seix zaangc haaix nyungc sic ndongc haaix heiv yiem mbuo nyei maengc mv baac mbuo mv suei wuov. Hnangv naaiv orqc, nzunc baav nziaaux zunc taux nor nziex ninh ndiangx-normh nor nziex ninh haih ndutv deix baav fai ndiangx-nqox haih nauv diuh baav hnangv, mv baac mv haih king aqv. Weic zuqc ninh gorn-ndoqv wuonv, ninh nyei nzungh naaic da'dingx da'dingx njiec, nzungh yaac camv orqc. Baeng jienv ninh liuz, ninh gorn-ndoqv wuonv yaac ninh mv haih king aqv. Fih hnangv nyei ih hnoi mbuo yaac, mbuo nyei nzungh yaac oix zuqc njiec. Mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv nyei liamh njoux se mbuo nyei nzungh naaic zuqc njiec Ging-Sou, bieqc Ging-Sou mingh. Nzungh njiec Ging-Sou fai nzungh zuqc cuotv nzungh yiem Yesu, liuz mbuo gorn-ndoqv cingx daaih wuonv orqc. Ih hnoi mbuo nyei wuov hoc dauh se gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Mangc gaax gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz hnangv haaix nor yie cingx daaih haih benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Nor mbuo daaih mangc Giduc mienh maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc njiec nzungh ziangh jienv Yesu. Njiec nzungh ziangh jienv Yesu. Mbuo haaix nor ziangh Yesu? Mbuo nyei nzungh dongh haaix nyungc nzungh? Mbuo haaix nor mingh ziangh Yesu liuz mbuo gorn-ndoqv cingx daaih wuonv. Buangh zuqc haaix nyungc mbuo yaac mv suei fai buangh zuqc sic mbuo yaac mv tuix bouc fai mbuo mv cuotv Yesu. Dangh mbuo daaih mangc oc, naaiv mbuo maaih buo nyungc oc. Mbuo gorn-ndoqv wuonv nyei mienh, Giduc mienh gorn-ndoqv wuonv nyei se mbuo hnamv oix hoqc Ging-Sou nyei mienh, hnamv oix zimh Ging-Sou nyei mienh, hnamv oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih yiem mbuo nyei maengc, dorh daaih longc bun mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc. Hnamv hoqc Ging-Sou nyei mienh, naaiv se mbuo nyei nzungh njiec yiem Yesu, mbuo nyei nzungh njiec yiem Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hnamv hoqc Ging-Sou nyei mienh nyei naamh nyouz nor, maiv gunv mienh dorh haaix nyungc jaav waac fai ndongc haaix longx baamh gen nyei ga'naaiv ndongc haaix njang-laangc daaih nduov mbuo, mbuo mv zipv weic zuqc hnyungv mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh aqv, mbuo njiec Tin-Hungh aqv, mbuo zuangx njiec Tin-Hungh aqv. Dingh nyungc naaic nduov mv zuqc mbuo. Da'nyeic norm a'leiz, gorn-ndoqv wuonv nyei gorn naamh nyouz hengx fai oix Ging-Sou nyei mienh. Hengx Ging-Sou fai oix doqc Ging-Sou nyei mienh, oix Ging-Sou nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv cingx daaih haih wuonv yiem Tin-Hungh. Gorngv Ging-Sou mbuo yaac maiv oix, Ging-Sou mbuo yaac mv doqc, mbuo yaac, mienh gorngv mienh nyei book stay book, I stay I, wuov nyungc mienh gorngv deix nyungc fai mbuo maaih buangh sic fai yiem mbuo maengc nor, mbuo suei mi'aqv, cuotv Yesu mi'aqv, mingh zaangc dieh nyungc mi'aqv. Zoux dieh nyungc wuov, buoqc zaangc mienv fai buoqc zaangc dieh nyungc wuov, buatc muoz Yesu zanc-zanc hnoi-hnoi butv baengc, yie mingh sienx caux ninh mbuo Yesu mv butv baengc. Naaiv gorn, maiv eix Ging-Sou fai maiv hnamv Ging-Sou fai maiv oix Ging-Sou nyei mienh, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic mv wuonv. Nor mbuo maaih buo nyungc oc. Nor mbuo ndaangc mbuo mingh nor mbuo wuov tov Tin-Hungh dorh mbuo, tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. Mbuo yietc zungv gaamv hnyouv daux gaux. O yie mbuo ziex norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac duqv nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou, bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo hnangv haaix nor benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz, yie mbuo hnangv haaix nor benx Ziouv nyei naamh nyouz, yie mbuo hnangv haaix nor njiec nzungh yiem Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv njaaux yie mbuo oc. Yiem naaiv mingh nyei ziangh hoc juix bun Ziouv, dorh Ziouv dorh yie mbuo, tov Singx Lingh dorh yie mbuo, tov Singx Lingh yienx jienv yie mbuo jauv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, koi nqoi yie mbuo dauh dauh hnyouv gaengh, bun yie mbuo duqv doqc liuz yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Lengc jeiv nyei tov Ziouv dorh yie ih hnoi gorngv Ziouv nyei deix kuv fienx cuotv bun dauh dauh jiu-baang, bun ninh mbuo haih zipv duqv mingh, bun ninh mbuo hnangv haaix nor ceix duqv ninh mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, yie mbuo jiez gorn hoqc Ging-Sou, yie mbuo ceng meih taaih meih, yie mbuo dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo maaih buo nyungc oc, buo nyungc gorn-ndoqv wuonv. Mbuo hnangv nor benx mbuo gorn-ndoqv wuonv. Da'yietv nyungc, hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv. Mbuo hnamv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc hnamv nzengc mbuo nyei hnyouv, nongc nzengc hnyouv hnamv. Hnamv Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix nyei hnamv. Da'nyeic, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Mbuo ziouc benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo mv longc qaqv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo mv haih benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Da'faam, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Naaiv se Tin-Hungh gorx-youz, Yesu nyei lingc. Yesu bun yie mbuo jiu-baang oix zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo hnangv nor maaih deix buo nyungc yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo naaic benx wuov hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx nyei gorn-ndoqv naaic wuonv oc. Hnangv naaiv mbuo yiem naaiv Maako 12 zaang 33 yiemc Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo gaax mbuo benx hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai mbuo gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz, se yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Meih mbuo oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh, yaac oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ei jienv naaiv deix i diuh leiz zoux, se gauh longc jienv jiex yietc zungv buov ziec caux fongc horc nyei ga'naaiv. Bun hnyouv deix. Yesu gorngv, meih mbuo buov ziec naaic longc jienv haic bun Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv naaiv deix i diuh lingc zoux nor, gauh jienv jiex wuov dungx mbuo buov ziec nyei ga'naaiv. Da'yietv, meih mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc meih mbuo za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic diuh, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Se gorngv haaix dauh, mbuo jiu-baang doic naaiv haaix dauh maaih naaiv nyungc hnyouv nor, bun cing gorngv naaic dauh mienh nyei gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Haaix dauh mienh haiz mv maaih naaiv deix, ih hnoi mbuo goiv yienc duqv. Yaac hnamv Tin-Hungh haiz maiv nangc buangv, maiv nangc buangv 100%, 50 fai 45 hnangv. Mienh heuc taux mbuo la'guaih mingh, haiz mienh zoux Tin-Hungh jauv nor mbuo la'guaih mingh dorh sin mingh hnangv. Mbuo nyei hnyouv mbuo mv mingh, mbuo mv mingh, nyei hnyouv yiem ganh norm dorngx. Wuov nyungc mienh se gorn-ndoqv mv wuonv. Hnamv mienh zeiz laaix mienh hnamv yie nor yie hnamv hnangv. Mienh mv hnamv yie nor yie za'gengh maiv nangc hnamv mienh. Hnangv nor ninh mbuo benx gorn-ndoqv mv wuonv nyei naamh nyouz. Dongh naaiv nyungc, naaiv diuc leiz naaiv Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv naaiv i diuh lingc naaiv oc, maiv gunv hnangv haaix yaac baac, meih buangh zuqc haaix nyungc sic yaac baac, yiem meih nyei ziangh maengc yaac baac, meih maiv dungx guangc Tin-Hungh, meih maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh, oix zuqc hnamv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Aengx hnamv mienh, mv gunv mienh hnamv mbuo mv hnamv yaac baac, mienh hemx mbuo, mienh nzorng mbuo yaac baac, mbuo m'daaih hnamv mienh. Naaiv mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh. Mbuo benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Mv dungx gorngv mienh mv hnamv yie zoux mv hnamv yie, mienh nzorng yie, kueiv yie zoux. Leiz ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se Tin-Hungh nzengc hnyouv. Ei jienv naaiv deix i diuh lingc zoux, longc nzengc cong-mengh hnamv Tin-Hungh. Tengx mbuo doqc Ging-Sou, tengx mbuo mengh baeqc taaih Tin-Hungh, gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Cong-mengh naaiv bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou, bun mbuo haih doqc Ging-Sou, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei eix fai Tin-Hungh nyei oix, Tin-Hungh nyei hnamv, oix mbuo hnangv haaix nor zoux wuov, oix mbuo hnangv haaix nor taaih ninh, haiz mbuo hnangv haaix nor tongx nimc Tin-Hungh. Oc, yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei njoux en, bun mbuo duqv taux benx hnamv mienh nyei mienh, Tin-Hungh benx njoux wuov baamh mienh nyei mienh, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix jauv. Yo^su^waa Da'yietv zaang da'betv yiemc, gorn-ndoqv wuonv nyei mienh hnangv naaiv oc. Mose fiev daaih bun Yo^su^waa nyei sou mbuox Yo^su^waa, oix zuqc jangx. Weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc caux meih yiem, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh, maiv dungx bungx guangc Tin-Hungh. Zanc-zanc ziouc fei fang jienv. Naaiv deix leiz-latc sou, Yo^su^waa 1 zaang da'betv yiemc, maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou ndorm-ndorm fei, weic bun fim ei jienv sou fiev nyei yietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux duqv longx, zoux duqv dunh yunh. Yo^su^waa, mienh lunx mienh, Mose hiuv duqv ninh maiv haih bieqc aqv. Kaa^naa^an Deic-Bung naaic mingh maiv taux aqv, weic zuqc ninh zoux dorngc, maiv haih bun ninh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Bun ninh mangc dangh hnangv. Wuov ndau hnangv, nqaeqv yietc diuh ndoqv hnangv, nqaeqv diuh Jor^ndaen Ndaaih ndoqv hnangv, wuov maengx bung Kaa^naa^an Deic-Bung, mv baac Tin-Hungh, Ninh, yie oix bun meih bieqc ni, yie meih maiv duqv bieqc lorqc, mv baac yie bun meih mangc dangh. Dorh Mose mangc, ndongc haaix nzueic, meih maiv duqv bieqc weic zuqc hnyouv yie heuc meih coqv, dorh meih biaav-mbiaac coqv la'bieiv bun wuom cuotv bun baeqc fingx hopv meih qiex jiez, meih mv coqv meih mborqv Yesu ni. Meih mborqv la'bieiv ni, dorngx meih mborqv Yesu oc. Liuz meih mv duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Mose mv duqv bieqc liuz, Mose ziouc juix ninh nyei gong, weic ninh nyei gong naaic bun Yo^su^waa mienh lunx mienh oc. Aengx donv Yo^su^waa gorngv, Meih oix zuqc bun Tin-Hungh daaih ndaangc, meih oix zuqc jangx jienv deix leiz-latc sou. Maiv gunv meih mbuo I^saa^laa^en Mienh zoqc nyei, faix nyei, mv baac meih mbuo bun Tin-Hungh daaih ndaangc nor, meih mbuo mborqv haaix norm zingh mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh caux meih mbuo yiem, meih mbuo mborqv duqv hingh nzengc, meih mbuo zoux nyei duqv dunh yunh nzengc, duqv mingh taux dongh wuov Tin-Hungh laengz bun meih nyei ong-taaix-ngaeqv wuov norm deic-bung, laengz bun Apc^laa^ham cuotv mingh deix nqaang duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung aqv. Meih mbuo aengx duqv bieqc aqv. Ei Ging-Sou njaaux nyei waac nyei mienh se gorn-ndoqv wuonv nyei mienh. Hnangv naaiv, Yo^su^waa yaac ei jienv naaiv deix Ging-Sou. Maiv gunv ninh mbuo zoqc nyei, I^saa^laa^en Mienh zoqc nyei, mv baac yiem ninh cuotv I^yipv Deic-Bung naaic maaih 3 laanv lengh mienh, mv baac funx zoqc aqv. Mv baac ganh fingx mienh yiem Kaa^naa^an naaic camv haic, maaih ziex fingx mienh, maaih Aa^maa^lai Mienh, maaih Hitv^tai Mienh, camv nzoih oc, jangx nangh duqv. Ninh mbuo naaic gengh yaac hlo, yaac wuov henv. Ninh mbuo mv baac Mose mbuox ninh, meih mv dungx gamh nziex, meih gunv jangx jienv, jangx jienv naaiv deix leiz-latc sou naaiv oc. Weic zuqc Tin-Hungh caux meih yiem, meih mbuo bun Tin-Hungh daaih ndaangc naaiv, meih mbuo mingh yaac wuov gunv mborqv duqv, meih mbuo zoux duqv dunh yunh. Weic zuqc ninh gorn-ndoqv wuonv, ninh maaih Tin-Hungh zoux ninh gorn-ndoqv. Hnangv naaiv se ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh njiec nzungh yiem Tin-Hungh gorn-ndoqv wuonv nyei. Saa^lo^morn longc cong-mengh. Yiem naaiv Da'yietv Hungh Douh da'faam zaang da'betv mingh lorz da'ziepc yiemc oc. Tin-Hungh naaic gaax Saa^lo^morn, Solomon, Mister Solomon, what do you want from me? Gorngv naaic taux yie naaiv, Mister Chris, what do you want from me? Money. Siepv daaih dau zinh nyaanh, jiem nyaanh, oix butv zoih. Weic zuqc hnyouv dau mv maaih cong-mengh nyei mienh dau. Saa^lo^morn mv dau siepv. Saa^lo^morn hnamv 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 hnamv. Tin-Hungh gorngv naaic yie dau yie oix zuqc longc haaix nyungc aqv. Ok, yie jangx cuotv Tin-Hungh aah, yie hiuv nyei yie longc haaix nyungc. Meih nyei bou yiem meih ginv daaih nyei baeqc fingx mbu'ndongx. Yie benx meih nyei bou, yiem meih nyei baeqc fingx mbu'ndongx meih ginv yie daaih naaiv, se yietc fingx hlo nyei. Meih nyei baeqc fingx gengh benx fingx hlo nyei baeqc fingx, zungv maiv haih funx, funx cing, maiv haih saau maiv nzengc. Naaiv meih nyei baeqc fingx, meih yiem naaic ginv yie cuotv daaih. Weic naaiv tov ceix bun meih nyei bou, Saa^lo^morn nyiemc ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, maaih cong-mengh haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ciouv, weic bun yie haih gunv duqv meih ndongc naaic camv nyei baeqc fingx. Saa^lo^morn tov naaic. Bun Wuonh Fongc naaiv tov nyei, Wuonh Fongc, Mister Wuonh Fongc, what do you want? Money. Hec gorngv orqc, mbuo naaiv mbuo mv zeiz Saa^lo^morn. Mbuo naaiv mbuo weic haaix nyungc tov naaic? Mbuo mv hnamv zinh hoz aqv. Mbuo mv maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo mv hnamv taux wuov ndaangc nyei jauv. Mbuo hnamv taux minc zinh hnangv oc. Oix longc haaix nyungc? Oix longc nyaanh. Oix longc haaix nyungc? Oix longc mengh dauh. Oix longc haaix nyungc? Oix longc mengh hoc. Mv baac Saa^lo^morn mv tov naaic. Saa^lo^morn gorngv, tov bun yie haih hiuv duqv longx, haih hiuv duqv ziouv, haih gunv meih nyei baeqc fingx aqv. Cong-mengh aqv. Haih gunv meih nyei baeqc fingx aqv. Yiem naaiv da'10 yiemc, Saa^lo^morn hnangv naaiv nor tov se horpc Ziouv nyei hnyouv, Tin-Hungh gauh wuov. Mbuo gorngv, gorngv haaix dauh gorngv, I love this guy, Tin-Hungh gorngv mbuo norm ziangh hoc, mbuo gorngv, I love this guy, tov duqv horpc haic aqv. Saa^lo^morn mv daan duqv guai jiex benx I^saa^laa^en Mienh nyei hungh naaic, guai jiex wuov dauh, yietc zungv hungh diex naaic, guai jiex wuov dauh. Maiv daan ninh duqv guai jiex hnangv, Tin-Hungh bun ninh duqv guai jiex, Tin-Hungh aengx bun ninh benx jiex, butv zoih jiex. Tin-Hungh mv bun ninh maaih auv camv deix, ninh ganh oix maaih. Saa^lo^morn Hungh naaic maaih 1000 dauh auv aac, maaih 300 dauh auv fai maaih 700 dauh jiex zeiz auv. Ninh guai jiex norm-norm deic-bung nyei hungh maac, ninh mbuo zungv oix daaih zorqv daaih hoqc ninh nyei cong-mengh. Weic zuqc ninh guai daaih hnangv mbuo mienh nor, mbuo mienh hnangv deix mbuo mienh oc. Se gorngv haaix dauh naaic guai deix wuov maaih deix nyaanh oc, daaih ninh maaih auv-dorn faam wuov, 300 auv, 700 dauh jiex zeiz auv, ninh maaih 1000 dauh. Jiex zeiz auv 300, 700 dauh auv aac, dongh deix dorngx la'hangh nor mingh. Weic naaic ninh zoux dorngc nyungc Tin-Hungh, weic zuqc nyei auv naaic ninh oix zuqc ei, gorngv naaiv พระสนม naaic, meih mv ei yie naaic, naaic gorngv orqc, spoil, spoil, ei deix auv nyei wuov, auv naaic mingh buoqc, mingh zaangc ganh nyei zien, mv baac ninh mv guangc Tin-Hungh. Hnangv nor, Tin-Hungh, Saa^lo^morn Hungh tov duqv horpc haic, Tin-Hungh bun ninh liemh cong-mengh ninh yaac maaih, liemh ninh yaac butv zoih jiex nyei hungh. Dongh naaiv ninh nyei gorn-ndoqv weic zuqc hnyouv ninh tov duqv horpc, ninh benx wuov, ninh benx wuonv nyei baeqc fingx fai wuonv nyei naamh nyouz oc, ninh tov duqv horpc Tin-Hungh a'hneiv ceix fuqv bun ninh. Da'nyeic, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei, zien-zien hnamv nzengc Tin-Hungh. Mbuo nyei hnamv naaic za'gengh hnamv nzengc Tin-Hungh aqv. Maiv buoqc zaangc ganh dauh zienh, maiv jouh cim, maiv nietv buoz-ndoqv, nietv buoz-ndoqv faaux daav sic naaic, nietv buoz-ndoqv mbuo maiv jouh cim aqv. Zinh ndaangc yie sienx nietv Tin-Hungh duqv i buo hnyangx biei hnyangx aqv, mingh taux Janx-Laauv deic-bung buatc ninh mbuo wuov, mingh taux ninh mbuo nyei miuc nyei dorngx wuov, buatc ninh mbuo janx nyei gueix gueix jienv, cetv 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 fengx daaih, mangc, o, dongh haaix nor mingh huaav zorqv zeiv daaih mangc, o, gorngv duqv yaauc haic nyei, yie mv baac zuotc jienv mingh zoux. Ninh gorngv, o, gorngv duqv yaauc gorngv meih buangv mbuo ziex hnyangx nor meih benx mienh aqv, meih yietc se benx mienh. Taux zanc buangv lamh 60 maiv haih benx mienh aqv, benx janx. Janx zungv haih benx aqv. Se gorngv mbuo longc zien hnamv nzengc Tin-Hungh nyei, mbuo maiv mingh zoux naaic deix jauv aac. Se gorngv mbuo mv zeiz zoux naaic deix jauv nyei mienh, mbuo maiv hengx naaic deix jauv nyei mienh, mbuo benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Da'yietv, maiv hnamv ganh dauh zienh. Gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz mbuo maiv hnamv ganh dauh zienh. Maiv gunv mienh gorngv ninh mbuo buov hung, ninh mbuo haih faaux lungh, ninh mbuo haih njiec yiem yaac baac, sueih binc ninh mbuo faaux, sueih binc ninh mbuo njiec, mbuo nyei mangc jienv mbuo nyei longc nzengc qaqv ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Cingx daaih gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Da'nyeic, hnamv ganh, maiv hnamv ganh dauh sieqv, maiv hnamv ganh dauh dorn. Sieqv mienh nyei, auv mienh nyei, dorn mienh nyei, nqox mienh nyei, youh binc mienh nyei, nyei dongh haaix ndongc haaix a'mangc buoz-zaux mv nzoih yaac zuqc hnamv yie ganh nyei. Mienh nyei ndongc haaix nzueic, nyatv jienv taaih hnoi-hnoi nyanc lobster yaac baac, naaic ninh mbuo nyei mborqv hnoi-hnoi nyanc jaux yaac yie daaih longc nyei dongh dauh. Dongh naaiv gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Maiv hnamv zinh nyaanh, maiv dorh zinh nyaanh daaih ndaangc. Taux leiz-baaix hnoi mbuo za'gengh mingh buoqc zaangc leiz-baaix hnoi, buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv gunv mienh gorngv, meih caux yie mingh naaiv duqv nyaanh ndongc haaix camv yaac baac, meih mingh aqv, meih oix duqv nyaanh meih ganh mingh, yie mv duqv weic zuqc yie oix zuqc mingh ceng nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv meih za'gengh benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Da'feix, maiv hnamv baamh gen nyei njien-youh, baamh gen nyei njang-laangc, baamh gen nyei njien-youh, guaan nqoi naaic mv zeiz mbuo nyei. Mbuo nyei dongh Tin-Hungh. Mbuo maiv njien-youh ih seix, mbuo njien-youh nyei seix. Da'nyeic seix mbuo duqv mingh tin-dorngh, mbuo a'hneiv naaiv seix, mbuo duqv nzengc baamh gen nyei nyungc-nyungc dongh wuov baamh mienh oix nyei. Mv baac taux meih guei, meih mv duqv mingh tin-dorngh, maaih haaix nyungc tengx duqv meih? Maaih haaix nyungc maaih lamh longx yiem meih nyei maengc? Matv^taai 16 zaang 26 yiemc. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv, mv gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz hnangv naaiv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh nyei maengc. Ninh duqv haaix, ninh duqv wuov deix ga'naaiv zoux cuotv haaix nyungc? Maiv lamh longc yietc deix. Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Duqv nzengc baamh gen. Cie yie maaih, cie ndaix yie maaih, nyaanh yie maaih, cie ndaix yie maaih, zengc nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc aqv. Ninh gorn-ndoqv ninh maengc yiem Tin-Hungh. Ninh gorn-ndoqv mv yiem Tin-Hungh. Ninh daic njiec ndau dongh mv deix ga'naaiv naaiv, haih da'maaiz duqv ninh nzuonx, maaiz duqv ninh mingh tin-dorngh nyei fai? Maaiz mv duqv. Naaiv se benx gorn-ndoqv mv wuonv nyei mienh. Weic benx gorn-ndoqv wuonv nyei mienh hnangv nor, zien hnamv nzengc Tin-Hungh, kungx hnamv oix fu-sux Tin-Hungh hnangv. Gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz dongh naaiv oc. Kungx hnamv oix baaux nzung ceng Tin-Hungh. Maiv gorngv doqc, maiv baaux ganh nyungc nzung. Zinh ndaangc yie la'baaix nyei sieqv dorn la'hemx gorngv mv doqc yie mv baac maiv hnamv oix zoux, kungx hnamv oix zoux kuv sic, kungx hnamv oix fongc horc ziepc gouv nyei yietc gouv. Mbuo mv maaih, mv benx nyungc. Gorngv mbuo za'gengh yiem mbuo nyei ziepc zuoqv hnyouv fongc horc, mv zuqc maaih ziepc gouv yietc percent yietc gouv yaac duqv nyei, mv baac longc jienv yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo dingc daaih bun yaac maiv dungx korv-fiqv, jangx mbuo buatc nyei oc. Dongh naaiv daaih gorngv hnangv nor nyei mienh, dongh nyungc naaiv naamh nyouz, wuonv nyei naamh nyouz. Yesu naaic buo nzunc, Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Gorn-ndoqv wuonv nyei mienh hnangv naaiv. Yesu naaic buo nzunc Bide. Yiem naaiv Yo^han 21 zaang 17 yiemc, Yesu aengx naaic da'faam nzunc, Yo^han nyei dorn, Simon aah! Meih hnamv yie nyei fai? Da'faam nzunc. Yesu naaic taux da'faam nzunc, Meih hnamv yie nyei fai? Bide ziouc haiz hnyouv mun haic. Ninh gorngv, Ziouv aah! Meih hiuv duqv maanc sic. Meih hiuv duqv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv mbuox ninh, Goux longx yie nyei ba'gi yungh. Yie gorngv yie hnamv haic Tin-Hungh, hnamv nzengc Tin-Hungh mv baac gorngv nyungc zeiv, gorngv yie hnamv haic wuonh fongc, hnamv wuonh fongc mv baac wuonh fongc hiuv duqv gorngv maaih nyungc naaic meih gorngv hnangv nyei, meih zoux mv duqv nyei. Daaih naaic, Meih za'gengh hnamv yie nyei? Meih za'gengh hnamv yie nyei? Meih za'gengh hnamv yie nyei? Naaic taux buo nzunc meih naaiv haaix nor hnamv, meih haaix nor funx. Ninh zungv hiuv duqv nzengc maanc sic nyei. Deix yie gorngv naaic mv baac yie zoux mv duqv nyei. Ninh Bide se daaih haiz ninh hnyouv mun haic. Ninh gorngv mbuox Ziouv, Meih hiuv duqv nyei, yie hnamv nzengc meih. Yesu gorngv mbuox ninh, Meih hnamv nzengc yie, meih goux longx nyei ba'gi yungh oc, goux longx nyei. Se gorngv haaix dauh goux benx nyei, Yesu nyei, za'gengh longc nzengc hnyouv goux, longc nzengc hnyouv daix, longc nzengc hnyouv dorh, wuov dauh se benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Da'faam, lamh nzengc oc, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ndaangc haih hnamv mienh oix zuqc, ndaangc yie haih hnamv meih mbuo, fai ndaangc meih mbuo haih hnamv yie, ndaangc haih hnamv ganh dauh mienh wuov, oix zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Mbuo se haih hnamv mienh, weic zuqc hnyouv hnamv mienh gorn-nyuonh yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh norm hnamv naaic, meih haih hnamv mienh nyei fai? Mbuo maiv haih. Hnamv nyei lorqc. Hnamv meih hnamv yie hnamv meih nyei, meih maaih biei nyanc lorqc yie baac heuc meih nyei, mv baac meih mv maaih lorqc yie mv heuc meih, meih mv maaih biei nyanc lorqc yie mv heuc meih. Meih hnamv yie, yie hnamv meih oc. Mv baac se gorngv mbuo ndaangc mbuo hnamv mienh, mbuo za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv benx hnamv Tin-Hungh nyei naamh nyouz ndaangc oc. Yiem naaiv Yo^han 13 zaang 34 yiemc, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo. Laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv, ndaangc yie hnamv gorx-youz, ndaangc yie hnamv ganh dauh, ndaangc yie hnamv gauh sung yie buoz oc, yie zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc yie se haih hnamv ninh. Se gorngv yie mv hnamv Tin-Hungh, yie mv benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Yie mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Gorngv ninh maiv nangc hiuv duqv nduov, ih zanc ninh nqorngv-famv maiv nangc, hiuv, ninh ziouc ga'naaiv, yie zungv gamh nziev nyei, yie zungv youx nyei, yie zungv oix mangc, oix taux fatv naaiv. Mv baac Se gorngv mbuo mv benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, mbuo mv maaih nyungc hnyouv. Mbuo haih hnamv mienh, mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc. Gauh naaic taux fai yie korv-lienh nyei orqc, baac haaix nyungc kuv naaic yie zorqv daaih bun ninh nyanc, maaih norm somx ninh hopv, yie zorqv daaih bun ninh hopv. Deix hnyungv weic zuqc ninh mv hiuv nyungc nyei. Mbuo bun haaix nyungc a'hlopv ninh yaac nyanc, wuov nzingh ninh yaac, deix ninh mv hiuv nyei. Hnangv naaic, mbuo bun kuv nyei ga'naaiv ninh nyanc weic zuqc wuov, ninh naaic wuov benx dongh naaiv nyungc mienh yaac mbuo zuqc korv-lienh, zuqc daaix, zuqc hnamv. Naaiv mbuo se daaih benx laanh hnamv laanh. Laanh hnamv laanh nyei fangx hnangv naaiv. Mbuo gorngv hnangv nor hnamv. Laanh hnamv laanh nyei fangx se hnangv naaiv oc. Mbuo mangc gaax hnangv haaix nor oc. Da'yietv, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv, fangx zeiv hnamv mienh nyei fangx, yaac zoux longx bun mienh, ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv sopc maux, maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. Fangx se benx hnamv mienh nyei mienh. Haaix gauh hnangv nor hnamv mienh se wuov dauh naamh nyouz se gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz yiem Tin-Hungh nyei guoqv, njiec nzungh yiem Tin-Hungh, njiec nzungh yiem Yesu, njiec nzungh yiem Ging-Sou nyei. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor zoux, mbuo ei jienv zoux se beiv hnangv mbuo nyei sienx fim njiec nzungh yiem Yesu. Se gorngv hnamv mienh se hnangv naaiv, ziouc maiv a'hneiv waaic sic, kungx a'hneiv zien leiz hnangv. Ziouc yiem maanc sic haih diev duqv, yaac yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic hnamv mienh nyei wuov nyungc hnyouv yietc liuz maiv nzengc. Hnamv mienh, se gorngv hnamv mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo haaix dauh hnangv nor zoux, mbuo nyei hnyouv, hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv nzengc, maiv haih nzengc. Haaix zanc yaac maaih diuc hnyouv yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc yiem taux mbuo daic aqv. Se gorngv mbuo hnamv mienh nyei mienh fai mbuo hnamv Tin-Hungh ndaangc nyei mienh, mbuo cingx daaih haih maaih nyungc hnyouv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh ndaangc, ningc nzengc mbuo nyei hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo cingx haih benx maaih gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz yiem Tin-Hungh oc. Laanh hnamv laanh se weic ceix jiez laanh. Fai laanh hnamv laanh weic ceix jiez laanh, mv haih porx bun laanh ndortv oc. Porx bun laanh ndortv fai zoux bun laanh mun hnyouv naaic, mv zeiz laanh hnamv laanh, laanh nzorng laanh oc. Laanh nzorng laanh hnangv, zoux bun mienh mun hnyouv. Gorngv laanh hnamv laanh naaic ceix jiez daaih. Yiem naaiv Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 17 lorz 18 yiemc, oix zuqc zunv dingc hnyouv gan Ziouv. Gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz oix zuqc zunv dingc hnyouv gan Ziouv hnangv oc. Meih mbuo nyei Tin-Hungh jiu bun meih mbuo nyei leiz-latc caux lingc caux leiz. Mbuo gorn-ndoqv wuonv mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei leiz-latc, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, dongh wuov Tin-Hungh ceix bun mbuo wuov, hnangv haaix nor gan longx ninh wuov, hnangv haaix nor mbuoqc ninh, hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh, hnangv haaix nor caux ninh horpc fim dongh eix, hnangv haaix nor caux ninh juangc maengc ziangh wuov, dongh naaiv mbuo cingx daaih benx gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Oix zuqc zoux ziux Ziouv buatc nyei, horpc nyei, longx nyei. Tin-Hungh buatc longx nyei, horpc nyei, mbuo ei jienv zoux oc. Lamh ziangx oc, mbuo longc dien noic oc. Nzamc Leiz-Latc 6 zaang 5 yiemc, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Matv^taai 22 zaang 38 yiemc, naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz. Dongh naaiv mbuo zuqc longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv, hnamv mbuo nyei Tin-Hungh. Longc nzengc hnyouv hnamv Ziouv Yesu ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa 3 zaang 22 yiemc, da'yietv joux waac, joux hnangv nor gorngv mbuox mbuo, weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv. Mbuo ih hnoi mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo benx wuonv nyei Giduc, benx wuonv nyei naamh nyouz, mbuo zuqc sienx kaux Yesu Giduc wuonv nyei naamh nyouz, wuonv nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih mbuo maaih buo norm leiz oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se wuonv, gorn-ndoqv wuonv nyei naamh nyouz. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex se maaih buo norm leiz. Da'yietv se hnamv Tin-Hungh nzengc hnyouv. Da'nyeic longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh. Da'faam hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor oc. Mbuo nyei gorn Ging-Sou se maaih nzengc njiec mbuo naaiv mbuo nyei hoc-dauh se wuonv nyei naamh nyouz. Mbuo souv jiez sin. O yie mbuo za'naaiv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo dor-ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei doz.